Mini vlog nang laag mi sa plaza guys, kuyog nga ko ang mga anak ug ako ang apo nga si Talia. Pag abot na mo dito guys kay gigutom na ko, so mao ni guys gikan man na birthday ang ako ang anak, ang iyahang mga pagkaon among gidala diri sa plaza para ari ra namo diri kanon tanan. Unya mao ni nagluto ko og maruya, unya ang kanilang sudan namo diri guys mao ni ang amo ang sudan pagbuntag. Unya daghan magsubra gidala na lang nako, unya nikaon pa jud kog panon kay nako gipalit pan gabi nya na may spaghetti diri gamay, so mao ni akong giparis ang spaghetti kay gigutom ko mga guys kay wala ko kaon pag kuan pag kanang mga udto, wala palay ko na nakabantay ko ba nga wala ko ni kaog pamahaw, wala ko ni kaon og paniudto, so mao ni natingob nga guys. Unya ni kaon ko diri og maruya nga akong giluto nga ngamong saging mga guys no, natambay unya nahinog na siya, hapit siya malata. So pagtan-aw nako gipalitan dayon nako og harina, gisugo nako ang akong anak, so akong giluto. Unya nakadesisyon mi nga ari mi diri mga unsa naga kay ang akong anak nagsigig ingon nga manglaag kuno mi diri sa naga no, aw hinuon holiday man sad mga guys no. So mao to paghuman og pa-birthday sa kuwang kamanghuran nang laag mi diri sa naga among gipaabot nga mahuman siya nga na birthday no. Unya ang iyahang pagkaon amo lang sad gidala, so para mausa na lang ang amo ang kaon ri mga guys pa magdungan mi kaon. Unya ako ra ni gipun-an ri mga guys ug kanang mga tempura, mga chicken skin ana lang para madaghan ang amo ang baon. Unya ang among kanon sakto ra sad nagluto na sad mi og kanang kanon daan kay ngano og dili mi magluto daan og kanon mahal biya kayo sad ang puso nya pila mi kabuok mga uno. Unya nagbaon sa midaan og tubig para dili na mi makapalit og tubig kay og magpalit kag tubig mga guys kinahanglan andam jud ka kay ngano mahal-mahal baya ang tubig nga bottle karon no. Unya daghan man mi, so hapit mi magdala og usa ka galon mga guys no, pero usara dayto ka kuan nga sudlanan nga kanang bawnanan sa tubig. Unya kung kuangan aw palit lang mi gamay og tubig, so gamay ra imong punanan nga tubig. Unya diri guys o nagpalit sa day kog maganahan na sa kumo kaog mangga, pero lahi jud kanang pananglitan gani og amod niya no, murag lami jud kay kaon og kanang mangga pero ug kanang dili na murag wala jud kuan ang mangga guys. So diri dapita murag niungot naman ni diri dapita yun sa nagloading sa niya. So diri dapita mga guys murag hinay kayo ang akong internet no, murag hapit naman tawa kabayad siguro ani mao siguro ning murag niloading na siya maayo. So mo ni pakita nako ninyo ang hitsura sa sige naman jud ko pakita ni ang hitsura sa kanang boardwalk no, nindot jud kay siya laagan diri guys, dako kay kaglaagan diri labi nagdadto nimo imong mga kids kay naay mga paabangan diri nga mga sakyanan sa mga bata nga malingaw gyud sila ba. Mga dagko malingaw sa tanaw-tanaw sa view no, nya malingaw sa kaon kung ganahan ka mo kaog balot, ganahan ka mo kaon og mangga, so malingaw jud ka diri no. Unya istorya gamay kung naa kay mga kuyog makakuan jud mo diri ba, maka-enjoy jud mo diri. Unya makakuan jud mo kanang inyong stress ba mawa jud lang natagak na ang kuan sa kuang charger. So diri dapita guys ako paning gipatuyok ako ang cellphone no, kay para makita jud nako ba nga nindot jud nga mo ang view nya makita sad ninyo. So nakakita mi diri og Salbaro guys, ang akong anak ni ingon siya nga mo gusto daw siya mo tilaw. Unya ako kay lagi dugay-dugay na ko kakaon og kanang Salbaro guys, murag pila na jud ka years dugay na jud kayo nakakaon ko ani Salbaro kato dito pa ko sa mua sa isla, bata-bata pa jud ko ato pero karon kay tiguang naman ta. So ni try kog Salbaro sus pagtilaw nako guys, di na jud pareha sa una kay ang Salbaro sa una no baga-baga jud to ay karon perti naman nipis sa usa ka paak ni mo mura na magmabungkag dayon. Pero in fairness ang ihang sauce mga guys, ang ihang latik lami kaayo, murag latik gihapon sa una wa gihapoy pagbag-o no ang kamay niya ba. So diri guys nagsikog tilaw-tilaw na sikip istorya nga ko ang anak. Unya nay ni duol na mo nga bata nga ni ana siya nga mangayo kuno siya ugihan kay bata agay siya ra jud sa kabuok ni ingon nga mangayo kuno siya. Unya motor gihatagan sa kuang anak kay naluoy lagi siya nya among giingnan nga kanang kwaon lang tanan. Hala ni insist gyud siya nga katura ang gihatag niya mo bahino niya sa ihang kuyog ay kay bata asad oy. So kani diri dapita guys no, ganahan ko kaon aning kuan Salbaro kay tungod sa ihang sauce nga tamis kaayo. Unya ang akong anak murag nahurot naman siguro na iya hadere oy kay murag wa naman ko kita ang nagkaon ni siya diri or gamay na lang ba. Nya mao na ni sobra sa ko ang Salbaro guys no, dako-dako pa. Unya nakadesisyon ko guys nga mamauli na mi kay nga akong apo nakatug na may kapoy biya kaayo no, ya nag-e-bike ra biya mi padung diri guys, baliling ra biya ang amo ang himuon na mong kuan diri pamasahiruan diri no. So diri dapita guys ano tanaw sa view kay mamauli na ta.